Gobono abaibori banyareko bagosemegwa banyareko bakorenda abana babo magiga y'ekisukuru gosie kwana gocha ase omotimoko omotambe aya ni ganyareko bagakwana litukolia rero ase omuyego yonyareko bokoreta amo abagwatani ao ase omuyega bokumwariganinga omwarimu omonene yokabeire bwesukuru ye secondary ya Nyangororo magiga yo gukora emiremo asobokoreri obo ase myaka 33 nonye nabo nigo boigo amangane chikambi chio chigendrete anene ase ekanisa ya SDA echanyarakoba chigokwanerwa ase ensemo eyomuyego inigo nyarakoba gukoragwa na ere omopasta George Muraro yore omopasta bwekanisa ya Kisii Central muyego nigo nyarakoba gokorekana imeyensemo eria ya embassy nonye nabo nigo musakito bwamangana maya Sara Nyarangio Ntita nyarakoba wikirana asomo yego yo nabo igotwariganiria orobotiro kobwatia etengo omogoko ebichulia nebiririato beruaya macheka yale baba igoro mbeni chukutero biro beruaya ebye waboigo nebinto ao nino wabo chingaki omworokia amonomolisia korwase kanisa ya Kisii Central William Nyang'ara alekolitaya gosigotimoka korwase mirimo eyo abereka okora ase myaka 33 ase skuru ya Nyankororo Secondary Echinechi nkwana gatia baikirana bakora wanomo pasta gosomorandia George Murara kurwase kanisa ya Kisii Central. Rare tuachira senka yomolisia Nyang'ara amono mongino ya marieta korokwa Nora amona abana mbarororo etuachira senge njogo serekea Nyasaye omokonyire oritaire na kora after 33 years teaching lakini Nyankorora na abo 13 years na inde twakorete gasi eyo abaminto bajira embassy mosojo na relatives egera toserekea asogokore gasi tokeneria Elda Nyang'ara ngambi ya mono asenge njogo takarabisa no mongino ya senke yabo na ndokere Nyasaye ngambi ya mono ikiagera amo ete chingaki boikabono iga bakari taete agaike miaka yaye naralia yagose omongina bwenkano Ramachani abwate so mugaka ritaire tari gento kerera isigo tugwakera Nyasaye mbiya mono nande ngotebie ho muchachi yeito mbiya mono asogo ikerana nani Nyasaye basesenie mugendere gutusabera abaibori nigo basemiwe kurenda abana babo na mono abana baiseke mbabaisa gosarwa abana baito bari chinka abaibori tiga barenda abana babo na abana tiga berende batikirari engakie ibinto byabeire bikong abantu babeire ababe batabwatia maskani na inde basaliri abana b'ekisukuru muna kinyasore cyoire kiagara muno obo alimu obo twakora twarorire gasi enkonkorwa asa abaibori asengenjo ya abana batabwana batebegetibuya abaibori baito tobwata abana kinyaruka tigango torigiraria abana baito kinyaruka tonyara ko basemia ntonyara koruri baga gocha FGM ekiagera igego salia abana baito chikambi cyo mwako yoboigo nchakwanerwa ono chikambi chigo chakabuna Kisii Central ene omuchachi emekoro kubuna mosocho embassy mosocho igo nenjeremo yokwariga ni chikambi chito chaka chitariki 19 esabate gocha igo nande twabariganire mwensi abandigire tukurwase TV yaito ya Ndisi TV twera erimina mbiya mono chikambi chito ngwansa tore chitariki 19 ko ikatara 26 tikatwarigania abana baito Bonspi baicha kanisa esenge nchonto bwate miroberio ase kanisa koru adventurers baka pathfinders baka ase chikwaya era nerimbi ya mona asikero yo mwe cha senke yeiga tiganya saba seni wanja kwa tiga okoreke nara yokoro
basomorobelio bweli tukolia rero abu asaba kwani ao batebiru buna SME nomokia noro asogo konya abana chinga kia baiboli na barabo baboli we kolenda abana babo mono abana banyaroka chinga kicho mutimoko motambe aso mutinyo 5 na 3 ginko reporteria egataseni kia Ndizi TV ncheni konkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.